Tolong yo, di-subscribe channel ko. Kalau ndak, den tubo kalian. Nasiak lah manumpuak lo, eh. Patang lai satinggi ko, kini satinggi ko. Pindahlah kasiak ko lo. Hah? Lulus den ah. Hebat lo den yo. Manga tu ang sanang bana, cik nampak dek Mak mah. Alhamdulillah lah, Mak. Aden lolos masuak perguruan tinggi. Iyo, Nak. Iyo. Undi, anak Amak, ndak nyangko Amak doh, utang jongkok ko sampai ka perguruan tinggi waang. Kan nasib bana yang manantun di Amak. Apo jurusan nan ambiak tu, ang? Jan pai-pai bana dak, nan taka jadi utak awak sia lah tu, ang. Tu apo ancak, Mak? Kalau kecek Amak, ancak ang ambiak se jurusan Padang Painan. Jadi sambil kuliah waang bisa cari pitih waang tu, ang. Tu manambang Mak suruah den. Tea Amak mah. Hah, ndak ado emang jurusan itu doh tu, ang? Lah, den agiah tau ka Amak lah. Jurusan itu kuliah itu, contoh e, teknik industri, teknik administrasi negara, tata boga, dan lain-lain. Tu anak Silas tu, apo jurusan nan nyo ambiak tu? Kalau ndak salah, tata boga di Unpad, Mak. Unpad Kualo ko tu. Universitas Negeri Padang. Ah, jauah mantuang. Tu anam kali ang naik travel dari siko, ang. Lapan kali di Amak mah. Lapan kali lo lah, ya. Yo tu baa caro uang kuliah ko, Mak. Nyo minggu kini tarakhir, ya. Kawan-kawannyo sado lah pai mandaftar tu, ah. Lah ampia wisuda lo di Amak leh. Bara lo kiro-kiro Amak mambayia tu, ang? Uang masuak sekitar 15 juta nyo, Mak. Uang semester 10 juta. Nyo lah nyo buku ko yang paling maha, Mak, ah. Yo, apolagi ongkos travel. Total e 1 juta lah, Mak. Wow. Ondeh tu, ang, kama ka den cari pitih sabanyak itu tu, ang. Tau lah diuntuang saketek tu, ang, abang bansaik nyo. Dompet den se tipih nyo, daki badan den nan taba dang nyo, ah. Nah, tu digawik itam kuak dia tu, Mak. Ha, tu kan tau ang tu. Cubo, tapi cubolah ang tanyo ka abang tu dulu, mano tau ado jalan solusinyo ka inyo. Deh, den maleh ngecek jo abak tu. Tarakhir den ngecek jo abak tu tahun 98, nyo kecek den gilo di Amak. Lah tahun 2020 kini mah. Iyo. Ah, raso indak tu untuang. Iyolah, den pai abak lu, Mak. Iyolah, pailah capek. Emang malam pulang dak? Indak lah. Perjalanan ni. Bak. Eh, pakai listrik tu. Bak. Bak. Ado dong bancak, Bak. Bara angko kini? Eh, jo angko baru tadanga. Awak sia? Ado anak abak mah. Anak ambo? Anak Yusniar tu? Iyo tu anak si Aden, lei. Untung. Iyo, lah tibo lo panyakik baliak. Hai lah, baa kaba tu? Duduak, duduak, duduak. Baa kok mode urang jauah yo? Mode urang jauah ikuang. Iko, Ba, Aden ka kuliah, Ba. Ah, itu sanang abak jo Untung tu. Bangga abak tu. Bakuli lah. Eh, den ado mangecek bakuli tu. Tapi yang mangecek bakuli tadi ka jamban kudo. Aden ka kuliah kato den, abak yang pakak. Ah, tu baa jadi, eh? Dah itu doh, Bak. Kini den ka kuliah, baa solusi ko? Lah itu, Untung. Ah. Kuliah ko apo? Kuliah tu melanjutkan pendidikan yang lebih tinggi, Bak. Yo, inti sari apo kuliah ko? Manga ang kuliah ko? Dak mode itu doh, Bak. Den kan lah tamat SMA kini ko, ah. Aden pengen jadi mahasiswa, Bak. Yang mode di TV-TV tu, Bak. Oh, nan demo-demo ko? Ayo itu, Bak. Iyo, iyo. Tu apo rencana Untung ke depan lah ko? Aden siko mintak pitih uang kuliah den, Bak. Ah, itu di luar kendali abak, Untung. Istighfar, Untung, istighfar. Astagfirullahalazim. Taruih, Untung. Astagfirullahalazim. Mak, nak talok den lah deh, Mak. Taruih, Untung. Manga abak den iko ko, ya Tuhan. Saba, Untung. Apo bana permasalahan anak abak kini? Caritolah ka abak. Kan ado yang carito ka abak tadi mah. Alah, Yus! Oh, Yus! Manga lah datang ko, ko ah? Kama lah si Yus ko. Udah mah heboh se, raso di parak ne raso eh. Yo, ko si Untung apo cara ko ah? Udah manga siko, tapi ka pai ka parak. Yo, kan ka pai ka parak den ko ah, lah payah. Dia macam mana dah? Macam ku kasih sikonyo pakai sepatu bot, pakai dasi udah turun marah kayak sikonyo. Alah, situ se mamasak bareh di padi baliak. Lah den agiah pitih 3.000 sahari. Anan samba ndak pernah ayam di rumah ko doh. Yo, sumbarang mangecek se muncuang iti udah tu nah. Pitih julu-julu den abih untuak makan kalian baduo di rumah. Saba, Mak, saba. Naik gulo amak beko. Diam, Mak. Diam kaduo, cek den. Bapak diam. Tapi den basuruah diam tadi, lah silent lo den nah. Silent-silent juo kecek den nah. Pokoknyo den ndak mau tahu, cari den pitih 100 juta kini juo, anak den harus kuliah, den ka malagak ka urang kampuang. Ayo jaleh. Kama lo ka dicari pitih 100 juta kini ko? Iko proyek kandang ayam ah, sadang off kini ah. Ndak mau tahu den doh, kok ndak tu den pai dari rumah ko. Iko ndak rumah urang gaek si Yus ko? Berarti udah urang gaek. Jadi? Baa kecek ko bana. Baa kok limo dek babini kecek tu payah. Paniang ciko. Itu cerita je. Bayar dia, Pak. Bayar jadi, jangan ko gagarang sado ko mah. Berantakan rumah tangga dia jadi. Ah, salah yang kecek ndak lulus. Ndak mau deko dia dah. Ya, Pak, aku itulah, Pak, cari bini, Bang, ke. Iyo, den dulu ikuik apo untuang ah? Ikuik ajang mancari bakat urang nah. Ha. Jadi amak angko stok terakhir lai. Nah, itu baa solusi den kuliah, Pak. Antahlah, paniang den lah. Ah, inyo diajak ribuik indak amuah doh. Awaknyo ajak ribuik tadi. Nah, itu den tanyo solusi kuliah den baa ko, ah. Tolong lah, Bak, mancari pitih 1 juta untuak kuliah, Bak. Caro mungkin lah. Bapasang siang ko bawa. Eh, udah, udah lah. Mintak ti ka mak lu nyo. Apo lai mintak ti ka mak lu? Tunggu, Pak. Ko, Pak. Bapasang yang padi, Pak. Hebat lah marketing, Mak. Ah, ko lo, Abak telepon Daroy lo. Jadi. Telepon Daroy. Ah, nyo tapek tadi prediksi urang ko. Patang nyo prediksi 789, kalua 214. Ah. Tu kalah namonyo tu, Mak. Hanyo kadang, manusia ko ado nan bersifat khilaf tu. Jadi harus paham lo namonyo begitu. Ah, Abak telepon dulu. Di, Pak, Pak. Ah. Bocor. Apa, Pak? Daroy, ah. Bocor, nak. Ya. Aku suka. Mama muda, mama. Bayo ni, NSP dan tu. Wih, kurang gaul, Pak. Sama. Halo, Saudara Jambak, selaku ahli matematika dan angka jitu, ada yang bisa dibantu? Ah, prediksi angko kini ko. Ni ka masang ah. Untuk prediksi kini sadang ado bana ko lah, cari samo tim ambo ni ko. Pantang. Pakai tim bagai ni mah. Iyo, ambo kini lah pakai tim, biar lebih profesional dalam manggaleh-galeh angko. Bagi lo kiro. Den ka mamasang angko, Daroi. Si Untung ka kuliah. Nah, den harus dapek piti 100 juta. Kok ndak den nyo carai, den nyo serius ini yo. Mintak carai, nah. Cari angko lu. Tunggu ntar ya. Nan pasti-pasti, Daroi, ah. Den paralu bana masalah ko, ha. Harus, Pak. Ragu lah nyo den. Itulah nan kapalo den, Mak. Nah, den tunggu, Daroi, ya. Nah. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuakan bawah tanah den ko, Mak. Lah lamo den jo angko. Ah, saba lah, Tung. Daroi sadang manggaleh-galeh angko. Nah, jo tim e. Iyo, Pak. Tapi kan sabana Daroi tu, Pak. Cayo se lah, patang nyo bali sawah ampek piriang mah. Oke, piti tu urang tu. Nah. Mudah-mudahan lah, Pak, nan sakali ko angko ko tembus, Pak. Ah, piti kuliah kan 100 juta, Tung. Ah, iyo, Pak. Ah, kok manang, nyo dapek 130 juta beko tu. Iyo, iyo. Dapek 130 juta, basiso 30 juta. Ah, den ka maajak amak ang pai umroh rencana den nah. Ma ado bisa urang umroh kini? Nampak lockdown yo, Pak, lockdown. Ka Batu Kalang berarti tu. Jauah tu mah, Pak. 23 kali transit tu mah. Eh, bahaya, Pak, ya. Bialah. Buliah ndak mintak carai jo amak ko dah. Ah, ndak bitu untuang ah. Bak pai, ansu-ansu dompet Daroi saketek lu, masang angko lu kan. Den tunggu siko, Pak. Nah, lah. Ah, see you next time, untuang ah. Dadah, Pak. Yo, tu. Dadah, Pak. Manang anu, kalah cari den. Ini iko studio Daroi. Studio Daroi. Iko nyo. Daroi. Daroi. Ah, lah sini. Halo, silakan masuk. Oi, bahayo lo mah. Studio band ko, Daroi? Pako ni. Studio angko lo kini? Ya. Asam bilimbiang, asam cuko. Cakap. Baa lah dong ko. Salah geliang nyo. Abis tu kadang sangko. Oh, iyo. Tu bara den pasang angko? Pasang sakali ampek angko, eh. Hah. Anggap kayo, Stek. 0946. Ni, makasih banyak, Daroi, ya. Ko ado untuak Daroi saketek, ah. Apo tu ko? Sagan lo den. Eh. Sagan, sagan ambiak, ya. Kok ado kabanyo? Itulah gaji manurun tu, bantuak sakali duo kali bakawan jo den mah. Nah, makasih banyak, ah. Nah. Jan lupo lah. Aman tu lah. Assalamualaikum. Salam. Alah makan tadi tu. Hah? Puaso, abang ndak puaso doh. Eh, wang manelpon-nelpon. Nelpon-nelpon yo. Ha. Ko. Pakai listrik dah. Ko ang pasang ah. Tapi ka kuliah nak? Iyo. Ha, ko. Bara, bara, Pak? Catat lah. Bara, Pak? Kosong. Kosong, Pak. Sambilan. Ampek. Anam. Ko lai pasti ko, Pak? Pasti. Ha, tekan, Pak. Den tekan. Ha, iyo. Badoa awak lu, Bah, sampai pagi. Kalau ka tambuih lo jalan ciek ko, ah. Eh, ndak muah lo motor den bantuak urang untuang ah. Yo, sabar lah, mau diabak nan kuliah mah. Yo, jatah umroh den kan ado dalam tu mah. Yo, santai se lah lu. Alah, si Untung, eh. Angko kini kalua. Bak! Angko kalua ka ampek, Bak! Caliak lah, Pak. Caliak lah. Ha. Sana lah, Untung. Iyo, caliak lah, 09, ah. Ha. 46, Bak. Iyo, mah. Jadi jo kini, Untung. Iyolah. Awak ka tampek amang ini lah, patuik lo den manyombong ini ka amang ko. Capek, Bak, capek, Bak. Bak, capek, Bak. Capek, Bak. Eh, dah mak, man tu. Model lah, ya, Pak. Yus! Yus! Ah, si Yus juga. Mak! Mana mak tu? Yus! Yus! Amak! Yus! Si Yus. Amak, ya, mak. Apo ko? Tu. Iko angku duo ari nan lewat ko, Mak. Cun carito. Iyo, Bak, angku duo ari nan lewat, ari Rabu kapatang. Eh, nak bala. Barangkek kalian kaduo dari siko. Kami dari Rang Kampuang mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa. Tahun 1441 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Action. Asam balimbiang, asam cuko. Iyo baliak. Lah den agiah pitih 3.000 sahari. Nan saba ndak jo ayam. Jan surang mangecek ni, untuak pitih sudah, sudah. Lambuik, Mak. Pitih tujuah lo den lah, abih untuak bayar makan kalian, sakurang di rumah. Kalau jalan deh, kalian. Lambuik. Ulang, ulang. Ulang, ulang. Oi. Kau dialog kali. Untung siap itu tu, ya. Action. Anak ambo? Iyo. Anak Yusniar tu? Iyo. Jo anak surang lupo, Bak. Untung. Yo tu sia juo lai, Bak. Eh, baa kaba ni tu?